cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ kuɛn kiɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. A ŋot kɛn kɔn rɛy ruacdan ban liŋ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bä kä channel go̱rɛ ji̱n bä bi jɛ nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca la do̱ ca nɛy rɛw yɛn tëë ci gua̱n nyɛ ga̱th ɛ näk. Ɛn ramdan ca näk ɛ wun mi di̱i̱t mi tekɛ run ti 53. Na̱kä jɛ kɛ cäŋ ɛ 3 kä pay 8 ruɔ̱n 2023 rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn dan banɛ kueŋ piny. Kɛ ŋa̱ni näk ɛmɔ kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ banɛ luɔtdɛ banɛ jɛ jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn dee lɛr dee kɛn guäthni ti kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lɛr ɛmɔ dan ɛn ca nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac ɛn ca lat ɣöö ca nɛy rɛw yɛn kä nɛy rɛw ɛ tɔ̱ ca lat ɣöö tekɛ kɛ tet kä näk gua̱n nyɛ gathä kiɛ wut ɛn cɔal kɛ bä i̱ ɛ kuäär wec kiɛ kuäär buɔk. Ɛn riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ kɛ kɔr ni̱ni ti pay wä cua lat ɛn ɣöö ka̱n ram mi näk gua̱n nyɛ gathä nɔmɔ ka̱n jɛ jek ɛ kumɛ. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö ca nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛp kä nɛy tɔ̱tɔ̱ näk kɛn gua̱n nyɛ gathä nɔmɔ jɔw mɔtɔrɛ mi gɛɛrɛ. Ala jɛn tëëkɛ mɔtɔrɛ gua̱n nyɛ gathä nɔmɔ kɛ jɛn gua̱n nyɛ gathä jɛlɛ kɛ mɔtɔrɛ, cu kɛn cu näk. Ɛn täämɛ cɛ pɛl ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɔ näk ɛ dec ni South Sudan kiɛ SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force kä division ɛn bäkɛliɛn kiɛ Division 6 rɛy wec kä Yambio. Ɛn nɔmɔ ɛn dec tɔ̱tɔ̱ tëë kä Division 6 kä South Sudan kä SSPDF soldier ti kiɛ dec ni tin kɔn ti la dec ni South Sudan kɛnɛ da̱r ɣɔr tɔ̱ ɛ wa kɛnɛ ti te ɛn wi̱ni. Kɛ kɛn itin kɔn tin na̱k ɛ wut ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ca kɛ kɛp kä ca lat bä ɛn ɣöö ti nɛy kɔ̱kiɛn thi̱n, ti lat kɛ bä ɛn ɣöö ti kɛn kɛ tet bä. Ɛn wut ɛ di̱i̱t ɛn ca näk tëë kɛ run ti 53 ti la run dääpädɛ. Na̱k kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 3, kɛ cäŋ ɛ 3 kä pay 8 ruɔ̱n 2023, ɛ dec ni tin kɔn tin la dec ni South Sudan kiɛ SSPDF kɛ Division 6 kiɛ division ɛn bäkɛliɛn rɛy wec kä Yambio. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ca nɛy tɔ̱ ca kɛ jek. Kɛ nɛy ti kɔn na̱k ɛ naath kiɛ ri̱w nɛn kɔn na̱k ɛ naath kiɛ na̱k ɛ naath kɛ piny ca la dɔ̱ ri̱wdiɛn kɛ decni. Mi nyuuth ni ɣöö nyir ŋotɛ kä decni ɛ kɛ nɛy ti kɔn na̱k ɛ naath rɛy wec kä South Sudan. Mi go̱r kumɛ ɣöö derɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ dee kɛn kɛ discipline kɛ jɛ kiɛ dee kɛn kɛ nyuɔ̱th ɣöö mɛn lät kɛn ɛ ciɛ mi gɔaa mɛn lät kɛn ɛ duer. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan dee nuŋ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Kɛn lɛri luäk kɛn kɔn kɛ ɣöö dee naar rɔ̱diɛn gaŋ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi ci dec nɛn thi̱n kä dɔ̱ŋ duali dee yi̱k dual pa̱ny kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ pälikä kɛ ɣöö naath cikɛ pi̱i̱th rɛy näk naath kiɛ cikɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot. Nɛmɛ ɛ kɛl ɛ jɛn kɛl dan ɛ kua min cɔal kɛ ni ɣöö unified force kua jɛ lɛ train kɛ jɛ kiɛ ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn bikɛ nɛy diaal bi kɛn kɛ pa̱a̱r rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ nyiŋ naath bi mac kä cikɛ nyiŋ naath bi kual kä cikɛ naath bi näk baaŋ bi kɛn naath bi kɛn guic ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin bi kɛn kɛ luäk. Nɔmɔ ɛ kɛl mi go̱r kɛ kumɛ ɣöö dee la lät kɛ jɛn dan ɛ go̱r kɛ ben ɣöö dee la lät ɛ ŋot. Kɛn election kiɛ kui̱ny gui̱ni kɛn ɛ cop rɛy wec kä South Sudan kɛ gua̱a̱th ɛn bi ben. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ ɣöö go̱r ji̱n bi nyuakni kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Bye bye. Gua̱ni mal. Wi̱c cɛ bi cut, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.